Аттар бардылар, бастаан таҕыста Мэник. Мэник кини кэнниттэн Эрэл уонна Орлик. Аргайдык бакатыды тутуурдаах хоус бардылар. Манда төтөттөххө балтарар гир Эрэл атаакалыыр, онно Эрэл кыратык чорбоштунар. Иккиһинэн Мэник, үсүһүнэн Орлик. Это бу манна иттахаты бу Мэниктээх Эрэл сүрдээх корснулар буолаллар иккиэн. Онто Орлик арый уһунньу тоҕус буолан сап, онну курдук көрдөрбүтэ бэйэтин. Куруук аҥаарын бүтэрэр көнөҕө киириигэ ытырсан иһэллэр, олох эрэллээх мэник уоруттан аһаа хаалбакка дьэ чугас иһэр. Манта көрдөххө, аттар чөмөхтөстүлэр, аттар чөмөхтөһөн биэрдилэр. Манта көрдөххө дьэ эрэл Орлик мэник кыратык хаалыах курдук гынна. Даҕаны оттон пока дьэ олох үһүөн тутуурдаах иһэллэр. Ким даҕаны хаалыан баҕарбат. Бу анарааҥҥы уһун көнө быһаарар буолла түмүгү. Манта көрдөххө кыратык чорбойон таххар Орлик, Орлик эрэл мэник. Кытаанах эрийсии буолан эрэр уһун көнөҕө таххыыга аттар темпалара арый түргэтээтэ. Манта көрдөххө дьэ эрэллээх мэник бардылар. Орлиганы үһүскэ хааллардылар. Бастаан таххар мэник, мэник кыратык чорбойдо. Мэник чорбойор эрэл иккис. Үсүһүнэн Орлик ытыманта көрдөххө пока кутуруктара үчүгэй курдук бары даҕаны кыратык эбэр саппаастаах курдук иһэллэр. Манта көрдөххө, манта көрдөххө дьэ Орлик иккискэ таххар, Эрэлэн үһүскэ Эрэл үһүскэ хаалар. Бастаан Мэник, иккиһинэн Орлик, үсүһүнэн Эрэл. Дьэ пока туох да биллибэт, арааһа үүрдүү түмүгүн финиш көнөтө быһаарар буолла. Мэник бастакы Орлик уонна Эрэл да чугаһыыр дигиннэргэ финиш көнөтө быһаарар буолла. Бастаан иһэр Мэник, Мэник кыратык чорбойон эргинэн дигиннэргэ Эрэл киирэр аны. Эрэл тахсар, бастаан тахсар Эрэл. Эрэл кыратык чорбойдо, иккиһинэн Мэник. Дэ Мэник эмиэ төттөрү таҕыста дьалааттарбыт үһүөн тэҥ буолан биэрдилэр, ким да хаалыан баҕарбат, кыратык чорбойор Мэник. Даны Орлик таххар, аны Орлик кэтэһэ дьаммаан кэннилэртэ таххан кэллэ. Иккиһинэн Мэник эрэл үһүс дэ Орлик күүскэ үлэлээн эрэр финиш көнөтүгэр. Финиш көнөтүгэр күүскэ үлэлээн эрэр. Уонна атырыы оҥордо. Атырыы оҥорор. Это бу үрдээх качествон, качествоннай үүрдүүнү көрдөрдө Байдар Жакей. Я Орлик, Орлик бастыкы, Мэник, уонна Эрэл.